hina te ao, nā hina te pō. Puta no i te ao, i mātai hia te marama e ngā iwi take hei ārahi i a rātau mahi ki te whenua. I mōhi o rātau ki te pānga o te marama ki te whenua i noho rā rātau. Me te pānga ki ngā momo koiora katoa tai atu ki te tangata. I mātai hoki o tātou tīpuna i te marama hei ārahi i te nuinga o a rātau mahi ki te whenua me te whakatau i ngā rā o te tau. I tapa te Māori i ia rā o te maramataka, i mōhio hoki ia ki ngā mahi e tika ana i aua rā. I mōhio pū ia ki ngā piki me ngā heke o te marama me te pānga mai ki runga i te taiao. Heoi anō, e he ana te ki ake, ko te marama ana ke ka tohu i tēnei mea te maramataka Māori. He huhua ke ngā tohu o te maramataka Māori. Kāore ngā tohu e ahu noa mai i te marama. Ka ahu kē mai i te katoa o te taiao o te Māori. I ona wā ka mātai tahitia te maramataka me te nohanga o tamanui te rā, ka kia tēnei he maramataka āmaru. I ona wā ka mātai tahitia te maramataka me te rewanga o ngā whetū. Ka kia tēnei he maramataka ā whetū. He wāno i mātai tahitia te maramataka me ngā āhuatanga o te manu, o te rākau, o te ngārara, o te ika, o te ahanoati, ka noho ki te taiao o te Māori. O tirā, ka noho whaaiti i te whakamāoritanga o aua tohu rā ki te takiwā o te kai mātai. Me ua ka hāngai ngā tohu o tētahi takiwā ki tētahi atu. Nā konei i rereke ai ngā maramataka o ngā iwi Māori puta noa i Aotearoa. Kāore i tika kia noho tētahi maramataka hei whai mā te motu whānui i te mea, kāore e hāngai ana ki ngā āhuatanga motuhake o Iarohe. Kāore e tāia te maramataka te whakahāngai ki ngā iwi katoa, ki ngā rohe katoa, pēnei i te maramataka a Guigu. Me whai wāhi te tangata ki te kuhu ki tana taiao me te whakamāori i ngā tohu o roto hei wāhi i te tau. Ka rereke ngā āhuatanga ki ia takiwa, mai te āhua o te marama, ki te āhua o te whenua, ki te āhua o ngā koiora katoa i te awatea me te pō. Nō reira, koe nei te takenga mai o te whakatauki, nā hina te pō, nā hina te ao.